pan jong leu hen, ngailutna jal in chomcha. Khosung Semangpu hinan, Inpipu um jong le phat hin la nge u le nao. Tunin, i tah u, i ngailut tah u chanu, leiset a kholjin a chai in, i nam sung le, chuteng le, i lah uva i dalha ta jong leu, tunin, ahi ding in, insung mi cheng le, u le nao lamkai cheng in, ngailutna neitah, genthei tah a, aphul a kona nan jui jui uva tuna hilai khomun damsel a, hing nalai, dam nalai chengse, nang vailhun thei jeh un nachung uva jana le pachatna kahin pe uve. Khosung hinan, chomcha khat ngailut vetsahnan, khosung mi hon jong lhahna kahin nei nom jal uvin, amasapen tah in, khosunga haosa ho mopo thalheng in ngailut pon khat hin hu ta diuvin ting. Aban teng le khosunga houbung hon hu pon tin. Tun aban in houbung mina konin houbung lamkai hon hin hu kit hen u. Aban in hon ngailut vetsahnan pahcha khat chunga hin koi hen u. Anina in houbung sunga khanglai ho, KCK hon aloinu ngailutna vetsahnan pahvui khat achunga hin koi leu phante. Phat inei chom jeh uvin, hichana chu khosung mi hon nam sunga chanu ngaitah le in umtah in eidalhah nau chunga ama ngailutna le insung ngailutna jal a chomcha khat kahung houlim u hin tin, aban in houbung pastor pan lai kona nakit patdoh na diu hihen lang, ahung lhung, nahung kalson nau chung hijongle, Pathen thangvah le taona aman hin mang in tin, hichu tuna Taphou khomi ten tuna eidalha nu ngailutna le insung mi ngailutna jal a chomcha kana len nau hitante. Ka Pathen, Pakai Pathen. Tuni nikhoa ka sopinu le Pakai Pathen. Lungdamsa, ima um ta hih jongle.